السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديدة. toujours مع la complexité des algorithmes. Donc في la vidéo passée شفنا un récapitulatif sur les notations في l'ordre de complexité وشفنا quelques exemples de référence. شفنا des fonctions de référence في le calcul des complexités. شفنا le factoriel, l'exponentiel, polynomial, linéaire, quasi-linéaire, logarithmique et constante. قبل ما نفوت لو سلايد سويفون باش نحكيو على لي ريغل دو سامبليفيكاسيون في لا كومبلكسيتي، عندي ان غراف حبيت نعته لكم باش تزيدو تفهموا مليح هاد لي فونكسيون دو ريفيرونس. دونك هذا هو لو غراف اللي حبيتكم تشوفوه. هنايا تشوفوا كليرمون ليفولوسيون، ولا تشوفوا ماشي ليفولوسيون، تشوفوا لا ريلاسيون ما بين هاد لي فونكسيون دو ريفيرونس، شكون لي بلو كومبلكس شكون لي موان كومبلكس. وانا هنايا في لو كور قلت لكم باللي هادو راه مرتبين من لا بلو لونت حتى لا بلو رابيد. داكور، تما سيت ان اوردر ديسوندون في لو طون ديكزيكسيون اذا حبيتو. دونك شوفوا هنايا بون في لاكس دي زيكس عندنا لا طاي دي دوني تما ان، داكور، وفي لاكس دي زيكراك عندنا لو طون ديكزيكسيون ولا لو نومبر دوبيراسيون. داكور، دونك نبداو طو دو 1. راكم تشوفوا طو دو 1 سي لا فونكسيون ولا سي لا فامي دالغوريثم ولا دوبيراسيون لي بلو رابيد. مهما تزيد la taille des données, le temps d'exécution c'est le même. D'accord. Donc regardez la complexité taux de 1 ou la grande taux de 1. La complexité de l'ordre de log n راكم تشوفوا فيها أكثر من ماهيش constante déjà, c'est-à-dire كي يزيد la taille des données le temps d'exécution يزيد بصح ماشي بزاف. D'accord. Donc ماهيش exponentielle ولا factorielle ولا. La complexité linéaire راكم تشوفوا le temps d'exécution est proportionnel à la taille des données. كل ما تزيد la taille des données شوية يزيد le temps d'exécution شوية. D'accord. Donc على هذيك la complexité linéaire راح تكون ولا les algorithmes de complexité linéaire راح يكونوا plus longs على les algorithmes de complexité logarithmique. D'accord. Déjà les couleurs هادو الروج و الفير و l'orange راهم significatifs هنايا. الفير ça veut dire c'est les algorithmes ولا c'est la partie وين يكونوا les algorithmes rapides. Le rouge c'est la partie وين يكونوا les algorithmes très longs. و l'orange وين يكونوا les algorithmes moyens، c'est-à-dire ما هم رابيد بزاف ما هم لون بزاف، يكونوا moyens. Donc la complexité suivante عندنا la complexité quasi logarithmique n log n. راكم تشوفوا فيها وحنا واش قلنا على la complexité quasi linéaire، قلنا c'est une complexité intermédiaire ما بين linéaire و polynomial. هنا تقدروا تشوفوها باللي la complexité quasi logarithmique راهي ما بين linéaire و la complexité polynomiale. هنا عندنا exemple تاع la complexité de l'ordre de n à la puissance 2. Donc les algorithmes de complexité quasi linéaire راهم ثقال، l'exécution تاعهم تكون lente بصح ماشي كيما les algorithmes polynomial exponentiel pardon. Donc مش كيما polynomial exponentiel et factoriel. ومن بعد après الكازي لوغاريتميك شوفوا هذا البولينوميال و l'exponentiel de à la puissance n ou le factoriel. Le factoriel c'est la famille des algorithmes les plus longs. D'accord. شوفوا في la complexité polynomiale exponentielle et factorielle تزيد la taille des données شوية برك، شوفوا les temps d'exécution كيفاه يطلع. وسي كلير باللي الفاكتوريال هي هي la complexité la plus lente
في هاد لي كومبلكسيتي اللي شفناهم كامل. دونك فوالا جيسبر هاد لو غراف يكون سهل لكم باش تفهموا بيان لي فونكسيون دو كومبلكسيتي دو ريفيرونس اللي كاينين و لا ريلاسيون بيناتهم، شكون هي لي بلو رابيد شكون هي لي مو رابيد. داكور. دونك ماذا بكم تفهموا لا ريلاسيون ما بين لو طون ديكزيكسيون و هاد لي فونكسيون. Voilà, donc نفوتو le slide suivant. Règle de simplification pour le calcul d'ordre de complexité. Les deux notations f de 1 égale à grand O de g de 1 et f de 1 appartient à grand O de g de 1 sont supposées équivalentes. Bien sûr, هذه حكينا عليها من قبل. f de 1 égale à g de 1 f de 1 égale à grand O de g de 1 et J de n égale à grand O de F de n sont-elles équivalentes? Donc, c'est une question à poser. Donc, on a 4 règles. La première règle, si F de n est de l'ordre de G de n, ou là égale à grand O de G de n, et G de n égale à grand O de H de n, alors par transitivité, f de n égale à grand O de h de n. تسمى إذا كانت f de l'ordre de g, f de n de l'ordre de g de n, et g de n de l'ordre de h de n, alors f de n راهي de l'ordre de h de n. La deuxième règle, si f de n est de l'ordre de k fois g de n, k راهي constante, alors f de n راهي de l'ordre de g de n. هذه c'est clair. puisqu'إذا كان نقدروا maximiser f de n بلا fonction k fois g de n, alors ça veut dire que نقدروا maximiser f de n g de n. Donc normalement c'est clair. Si la troisième règle, si f1 de n est égal à grand O de g1 de n et f2 de n égal à grand O de g2 de n, تسمى f1 راهي في l'ordre تاع g1 و f2 راهي في l'ordre تاع g2, alors f1 plus f2 de n est égal à grand O de g1 de n plus g2 de n. تسمى باختصار إذا كانت f1 راهي بورني ب g1 و f2 راهي بورني ب g2, تسمى f1 plus f2 de n راح تكون بورني ب g1 de n plus g2 de n. Donc c'est logique. La quatrième règle, bon, حبيت نكومونتي برك هنايا سماني قاعد نخمم واش من كا نقدروا نحتاجوا هاد لا ريغل. اذا عندنا دو الغوريثم، الالغوريثم 1 لا كومبلكسيتي تاعو دو لوردر دو جي 1 و الالغوريثم 2 لا كومبلكسيتي تاعو دو لوردر دو جي 2, تسمى لو كان نحطوا لي دو الغوريثم شغل في بروغرام واحد, لا كومبلكسيتي تاع هذا لو بروغرام راح تكون دو لوردر دو جي 1 بلس جي 2. بون سي اون ايدي برك, بالك اني غلطه, سي اون ايدي برك هكذا خممتها. تما تاع واش من كان نقدروا نحتاجوا هاد لا كومبلكسيتي. تما هنا نوليو نقدروا نخدموا بلا مودولاريتي, شغل نهزو ان الغوريثم كبير ونكوبيوه لبليزيور بارتي وكل بارتي نديروا له لا كومبلكسيتي تاعو, ومن بعد لا كومبلكسيتي تاع لو تو راح تكون لا سوم دي كومبلكسيتي. سي جوست اون ايدي, مانيش سير من واش راني نقول. لا كاتريام راغل, si f1 de n est égal à grand O de g1 de n et f2 de n est égal à grand O de g2 de n, alors f1 de n plus f2 de n est égal à grand O du maximum g1 de n g2 de n. تسمى هاد لا راجل راهي كيما لا راجل 3. عندنا f1 borné ب g1, f2 borné ب g2, f1 plus f2 de 1 نقدروا نماكسيميزيوها يسمى f g1 de 1 plus g2 de 1, ونقدروا نماكسيميزيوها ثاني ولا نبورنيوها بلو ماكسيموم تاع g1 de 1 g2 de 1. دونك هذه سي لا كاتريام راجل. فوالا هادو هما لي 4 راجل دو simplification. Donc la règle de maximum, elle n'est
pas vraiment évidente. Donc راح نزيدو نشوفو un slide عليها. Remarque sur la règle du maximum. Supposons que f1 de n appartient à grand taux de g1 de n et f2 de n appartient à grand taux de g2 de n. Alors f1 plus f2 de n appartient à grand taux du maximum g1 de n ou g2 de n. تسمى إذا كان g1 de n أكثر من g2 de n f1 de n plus f2 de n راح يكون appartient à grand taux de g1 de n. وإذا كانت g2 أكثر من g1 راح يولي f1 plus f2 appartient à grand taux de g2. Donc هذه هي la règle du maximum. Nous pouvons utiliser un nombre constant de fois indépendant de n. Exemple, grand taux de n2 plus n plus log n égale grand taux du maximum n2 n log n. تما نقدروا نستعملوا هذه لا ريغل باش نخيروا parmi plusieurs fonctions نخيروا le maximum. هنا عندنا une complexité d'ordre de n2 plus n plus log n. نديو الماكسيموم بيناتهم. شكون هي الكبيره ما بين n2 و n و log n. سي كلير باللي n2. سي بون عرفت كيفاش نسهل لكم هذا لا ريغل. شوفوا نرجعوا للجراف هذا. ايماجينيو عندكم une fonction f1 l'ordre de complexité تاعها linéaire. D'accord. Et une fonction f2 l'ordre de complexité تاعها polynomial. البولينوميال هي اكثر من اللينيير سي كلير. دونك f1 plus f2 l'ordre de complexité تاعها نقدروا نقولوا بلي سي linéaire plus polynomial. بصح بويسك البولينوميال راهي كبيره بزاف على اللينيير شغل تولي اللينيير ما تبانش قدام البولينوميال. دونك نقدروا نقولوا بلي l'ordre de complexité تاع لي 2 f1 plus f2 هي بولينوميال. دونك نهزوا الكبيره ما بين g1 و g2. هنا سوبوزينا بلي g1 هي grand taux de n و g2 هي grand taux de bon g1 هي n و g2 هي n au carré. داكور. دونك هزينا لو ماكسيموم بيناتهم. دونك سي بون لوجيكمون هكذا تفهموها. داكور. نديو لو ماكسيموم بيسك لو ماكسيموم هو اللي راح يدير الوقت بزاف في لو طون ديكزيكوسيون. فوالا دونك هذه هي لا ريغل هذه. مي نو بوفون با l'utiliser n fois ou f de n fois. Exemple, taux de n au carré égale taux de n plus n fois. N'est pas égal à grand taux de maximum n appartient à grand taux de n factoriel. Donc la règle هذه تاع la maximisation نقدروا نستعملوها pour un nombre fini ou un nombre déterminé de fonctions. كما هنا عندنا 3 fonctions. عندنا n au carré و n و log n. سامبليفيناهم دينا لو ماكسيموم هي n au carré. بصح هنايا عندنا ان نومبر illimité ما نقدروش نستعملوا لا سامبليفيكاسيون تاع لو ماكسيموم. داكور. وحاجه اخرى ثاني ما نقدروش نستعملوا دي فونكسيون نيجاتيف. كما هنا عندنا 3 فونكسيون n و n au carré و moins n au carré. ما نقدروش نسامبليفيو هكذا. داكور. دونك لا سامبليفيكاسيون هذه تاع لو ماكسيموم ما تصلحش في تو لي كا. تصلح غير في لو كا وين يكون لو نومبر دو فونكسيون ليميتي ديتيرميني ولا فيني و بوزيتيف. فوالا نحبس هنايا في لا فيديو هذه. ديجاني درت 15 مينوت. في لا بروشين فيديو ان شاء الله نكملوا من لو سلايد 58.